Hola, ¿cómo están? Espero que estén súper bien. Hoy estamos aquí en un nuevo video, perdón, los Shopkins. Bueno, un nuevo. Sí. Bueno, si no vieron, si no fueron a ver el video que acabo de subir, vayan a verlo. Como les dije, un propósito de este año 2019 era que suba más videos. Entonces aquí tienen otro video para que no se quejen, para que lo disfruten y porque lo saben. Y después, como saben, ya tenemos aquí a Limón. Hola, ¿qué tal? Estoy grabando, así que no puedo tanto salir, así que hola. Porque no tengo un coso para... Como para apoyar y eso. Claro. A ver si lo podemos poner aquí. Espera. A ver, vamos a ver. Aquí va muy bien. Donde los pusimos antes. Así vamos a poner la linterna para que enfoque. A ver. Vamos a poner la linterna para que haya más luz. Bueno, ¿qué hiciste de ese video? Porque... Bueno, entonces, este video se trata de slime. Muchos de slime. Mucho slime. Ay. Como ven... ¡Ay! Se me volcó. Vamos a volcar este slime y vamos a ver quién hace la burbuja más grande. ¿Sí? La Así que, burbuja, eso significa la burbuja ¡comencemos! Eso no significa la burbuja de la grama. Bueno. Hola chicos, ¿cómo están? Espero que estén súper bien. Hoy estamos aquí en un nuevo video y como saben, si no fueron a ver el otro video de slime encontrando Shopkins o juguetitos ahí, bueno, vayan a verlo. No sé si todavía se subió, pero bueno, vayan a verlo. Entonces hoy vamos a hacer... y uno de estos propósitos del año es que suba más videos. Entonces este es otro video porque, bueno, los quiero mucho. Así no se quejan y digan, ay, esta chica sube solo un video por día, por semana. Así que entonces, bueno, aquí tienen otro video. Y si quieren más videos como este o como otros, dejen muchos likes y suscríbanse. Por favor, suscríbanse. A mí, no les olvido. Bueno, y como saben, tengo una invitada. Hola, ¿cómo están? Yo me llamo Limón, o sea, me hace Limón porque... Le decimos Limón porque no Porque quiere decir su como- nombre. Si quieren le decimos Mora. No, Mora de una mora. invitada. No, porque queda un cocodrilo en Lima. Vamos a decir Limón. Limón, Ok, Limón. Yo soy Lima. Bueno, hoy vamos a hacer quién hace la burbuja más grande. Pero es de esta burbuja. Bueno, entonces empecemos. Bueno chicos, aquí está. Como ven. A ver, vamos a... ¡Oh! ¡Wow! Tiempo. Es enorme, chicos, es enorme. Tiempo pasa. Y miren esto. No sé, o sea, ahí está, es esto yo. A ver. Bueno, ahora le toca a ella, así que... Por ahora vamos bien. Por ahora 3 a 0, no mentira, 2 a 0, porque cuando las haces mucho más grandes suman 2 puntos. Así que Cuando seis como pequeñitos, como uno. así vale 1. Así que Ok. ella tiene un punto, así que vamos 2 a 1. En la que llega 5, gana. Ok, vale. Pero, ¿qué vamos a hacer? ¿Una ronda o tercera? Solo vamos a hacer una ronda y si quieren otro video como este, dejen muchos likes y suscríbanse. Ok, mira, Los que no vamos se a han ver. suscrito. A ver. ¡Otra pompa! 4 a 1. Chuli. Como ven, las grandes valen 2, como dije. Así que vas ganando, pero no te esperes tanto que... Miren, Mira, ¿cuánto llevas? me falta un punto y gano. Uy, no. Yo me tengo que apurar. Va, esto es de ganar, esto es de disfrutarlo y pasarlo bien con tus Claro. amigas, tus hermanos. No importa si ganas o pierdes. Bueno, dale. Ok, vamos a ver. Esperen que les pongo así. ¡Wow! Parece, no sé. Bueno, no sé si la vieron, pero ahora tiene... 2 puntos y a No, 2 3 a puntos. 4. 3 puntos. 3, ok, 3 a 4. Le faltan 2 y a mí 1 para ganar. Si hago burbuja, gano. A ver, Esperen que se me salga. vamos a ver. Si no lo sé, pasa a otro turno, ¿eh? No es que acá hay oportunidades. Esperen que saco todo lo que está en el piso, porque si no, está ahí en el cuarto de mi Ahí mamá voy a y de mi poner. papá, entonces
Se me va. Vamos a poner un poquito de luz para que él brille. Gané en esta ronda. Salió, pero vamos a hacer segunda ronda, ¿vale? Vamos a hacer otra ronda. Y si quieren la tercera ronda, dejen muchos likes. Comenten y suscríbanse. Los que no están suscritos. Bueno, ahora le toca a ella. Así Ok, que. antes empezó ella. Bueno, ya perdió. Pero le vamos a dejar que haga uno más. ¡Brava! Bueno, empecemos ahora la otra ronda. Bueno, chicos, ya estamos aquí. Y ahora le toca a ella porque yo empecé antes primero, ¿no? Ok, vamos a mover aquí. No, empecé yo o vos primero. No, empezaste tú que fuiste. Ok, vaya entonces. Ok, vale. Vamos a ver. Vamos a subir. Un punto. Ay, toma. Lima. Este siempre- Parece de sirena. Ay, esperen que se desarma. Y que se desarma. Vamos a enfocar bien. Bueno, está bien un punto, miren Oye, esto. vamos 1-1. Se me Vamos, fue mi suerte. vamos por ahora empatadas. Si en este ronda gano yo, vamos a tener que hacer un empate sí o sí. Ok, voy yo. Vamos a ver. Espera, Si empatamos hay que hacer un desempate. Bravo, igual vale una esta, así que Ok. 2-1. Punto, pero bueno. 2-1 voy ganando yo todavía por ahora. ¡Oh! 3 a a 2. 2. O sea que si hace una burbuja me van a... O sea, vamos a estar Vamos a empatadas. estar con patadas Así y, que- y lo va a afectar 2 puntos para llegar a 5. Bueno. Depende cómo Esperen salga que la se pegue un burbuja. poquito de slime aquí en el coso. Uy, no. No sale. Bueno, no importa. Ok. Después se decía. Después lo intentamos. Interesantes. Ok. Bueno, me toca a mí. A ver. Perdonen que hablemos muchos, pero bueno. Ok. Un punto, Sí, ¿eh? ese es un punto. 4-3. O sea que si hago un punto más, gano. Miren qué burbujita. Ya, flotá. Explotó. A ver. ¡Wow! ¡Puntos! ¿Cuánto ibas? 3. No, ibas 2. Iba 3, que quedamos empatadas. Ganó. Así que estamos empatados, así que falta una ronda más. No, Sí, una. porque una cosa más, así que me toca a mí. Ahora va a empezar ella. Súper. Espero que tenga 2 puntos porque si no... ¡Oh! Miren. Espera que me levanto. ¡Explotaste! Ay, mi pie, es que tengo lleno. Wow, pero llegaron a ver un poco. Wow. Eso es 3 puntos. No, ya gané yo porque iba 3. Wow, pero déjame hacer la burbuja. Vamos a ver. Esperen que me saco todo el slime que tengo en mi pierna porque... Miren Te queda pelo babosa, Miren esto. Bueno, Ok. le toca a ella, así que... Si la hago grande y quedamos empate, vamos a ver. Miren. Bueno. No fue tan grande como la de ella. Es una burbuja. Ganó ella. Gané. Vamos a tirar todo el slime. Gané, chicos. Gané las Vas dos a ver, rondas. vas a ver, Las dos. vas a ver la cámara. Vamos a... Por casi me gana ella. Miren. Mira este slime. Bueno. A ver, es una burbuja, la última. Vengan aquí. Vamos a intentar hacer una burbuja enorme. A ver. No sale tu cara. A ver. Esperen. Esperen, ¿eh? Después intento yo. Esperen que tengo que agarrar esto así. Y que se ve. A ver. Lima. Ay. Esperen que se... Ay, Lima. Te estás tomando tu tiempo, ¿eh? Sí. Ok, pensar. Vamos a intentar hacer otra. Ok, otra. La última y nos despedimos. Segunda. Ay, yo. Al menos que quieran otra parte. Estamos llenas de slime. Escriban en los comentarios si quieren que hagamos la segunda parte. Y que venga ella, obviamente. Y así pues empezamos. Más de 30 likes. Y dejen corazoncitos. A ver si les cae bien limón. Y si no les cae bien, dejen
cara enojada, o sea, no sé, cara enojada. Y si empezamos más de 30, No, de 30 no, porque tenemos pocos. 20, No, 10. no. Si llegamos a 9 likes, lo hacemos igual. Hacemos la segunda parte. Que Es esto que somos poquitos. Entonces. Yo me hubo boba con esto. Es que se lo mentó, se quedó vacío. Pero es que no puedo. ¡Ay, Lima! Se me resbala. Que a Es mí muy también, baboso. También eso. ¡Ay, cayó sobre mi pie! Cayó sobre su pie. Sobre su pie. ¡Oh, my God! ¿Vieron cómo se movía también? Era como que estaba viva. Ok. Y creo que ya vamos a tener que ir despidiendo del vídeo. Porque se nos queda poquito, se nos hace muy, muy tarde. Y el vídeo va a Chicos, es muy tarde, así que véanlo mañana, porque este video lo hicimos muy tarde. Bueno, ¿Qué hora es? no sé, creo que son no sé. Una. Bueno, entonces ahora sí que les digo, hasta pronto. ¡Chao!